Til chun Pakai keima nei pa mai sa na na te. Pi jong le, ka aw na ja diu ka tahsan e na. Kipa um e, ka umna hi internet hoi lou jeh. Ajo chu kong kipat ahi tan. Kong vai gei jep ti hin tin, nabonchauvin. Hi. Nabonchauvin nilhah pha, jan pha. Nangho toh kihoulim kit thei a ka um jeh in, masapen in eisempa u Pathen thangvahna eipeh uve. Tujan a hi ipi jeh a live video kahin bol ham itile, seinom khat ani kanei in, ipi jongle ibonchauva YouTube family ho jouse, hoi silsel a, dam silsel a hinkho naman diu kakinem e na. Kei jong Pathen lungsetna nel a kadam in, chule nangho toh jong aw thengsel ipumin kihou thei in kang um in, ipi jong ibonchauvin, amasapen pen in kijanau vetsahnan, hi kiti soh kei tin na. Hi hi sap pao hi vang a, eiho pao a. Hello, eiho pao a, hello kit lou. Idam dam hoi nam ti jong ahi te. Welcome to Tony Sangboi YouTube channel. Bosa Lallimsung Hmar. Welcome back. Lamka lam kahung nom ta e U Sangboi. Kati na seidan chu gamdang a um nem sopi. Okay, pan taute, tulai hoi nun dan. Kuki chate ho. Hapta masa langa pat. Ita firing ho ol ol in hung thip hoi hoi jin. Isopi ho. Mi 11 hung kilhadoh hong imu uvin. Ihon ina mat no. Meitei ho na. Ti seidam ipdel tinten jong lou hen. Pathen phatsah lou hi mai tante. Meitei teni. Esan teni chu. Tia chu Kuki len a net hoi mo di tave. Vangphatpi in eiho mi isa teu mi 11 imu tauve na. Asung thu hung ha khol pou tin. Ipi jeh a tabang tabang thu um a, ipi jeh a kilhadoh, ipi jeh a mi jat hung doh, ipi jeh a amani kiman lou ham ti jong chu. Ihon ga seisau dau te, ipi le comment chomkhat hung sim ing kate. Rose, kanao Sangboi, namel kamu le, kalung alhai sel e, hung machal o. Thank you. Lam hi chin chin, henge, aban pan kit taute. O, kasei chu continue hitin. Minu mipa te hon jong, WhatsApp group ho ina mu diu hin na. Ani masa vela, isopi u mi 11 hung doh a, ipi jeh a esan teni kilhadoh ham ti. Sei ding hile saupi tah thu um ding hin, hichu hong hi. Sei ding bel hon asei uva, athutan ni hon athu atan uva. Meitei teni jong dam tah chule eimi ho, mi 11 damsel a. Nam lamkai ho ti jong ate, vaipo ho. Pan halahna jal a hitia exchange kibol ahi na. Chan chu ina hitia uvin, news a ina mu diu hin. Hivang a chu lungset um tah Pu Mark toh loipa chu. Amani chungchang mipin ipuna mama uvin. Ipi jeh a Doctor Mark hung doh lou ham, ipi ti tam, koima don ding um lou ham, tia puna lhase jong itam diu hin, hiche jong hijongle Pathen phatsah ahi nailou jeh ahi mai e, tin lau hitin o. Doctor Mark bang chu kei jeng hin nong kana ha panpi dan dan chu kaden, akimat nikho a chu. Ka film u, The Murder Day film release nikho chet hi kit poster ho jong kitah man lou. VIP mi tamtah kikou ta le. Jingkah a pat a Doctor Mark kimat lungnat vetsahna chu Tuibong khopi a pan kilah Lamka khopi a. Hitia chu panna kilah vang a chu ama chu mat teitei na hitan. Tuni chan in ama kiladoh nai pon na. Kuki chapa hangsan tah hin Doctor Mark jong hi. Lungset cha um mama jing hijongle Pathen pha asah le hinkho na veng bit in tin, atohkhompi loi gol ho toh. Damtah a hung kimu kit diu hi, ikinepnau hi. Tuhin abana che kit u hitin, Lamka khopi chungchang na, ko Anglo Kuki, sorry, Kaprang lama pat Singngat chan chungchang isei ding a le, ajat jat thugim nei, ajat jat um kit. Hiche jong chu ha sei ngam ahi kit pon news a. News ahipoi kathuseina a. Jan lhah dunga gari in sei sei jeng tauvin, lhamasa langa pat gari accident hung kipan kit in athah pet. Miho hi, isung uva lhagao phalou hung lut tengle, ha thi dehset ibang jeng jiuvin. Hiche hi ipi ti ham, koi mopoh ham, police ho ingoh diu ham, traffic ho ingoh diu ham, a gari tol ho ingoh diu ham, ahilou lampi a che le vah le ho ingoh diu ham. I it lai lai i sopiu deitah. Mi tamtah hi lampi a. Nang jong kei jong i thina ding vang kisei thei poi hijongle. I it lai lai u tiang taute. Mi man tamtam jong jan lhah ho ahung thi tan. Pa Mangloi bang chu melse tah garin hitia chu ahin phut kha. Ahin kho huhdoh jou hitalou ahin. Lamka khopiu gari abing lhai jeng tan, jingkah teng het diu hi 9:30, 8:30 lah kho le. School timing deh deh kho. Mumbai, Bangalore, Chennai, Delhi lah sanga chu traffic la suhsa um thei talou. Lampi khat le le Tedim road i jui u cha lha jeng. Genthei um mama jeng jin hiche hi, hijongle lou thei lou hitan. I khopiu khat na chu i tam diu, i kibom diu mong hitan na. Ipi jong Lamka khopi jong akhangtou jingin gal le tol lang um vangin. Nelou, chalou, hol lou thei, bol lou thei ihipouvin. Businessman jong itam cheh cheh un, hivangin. Jail a lut jong itam cheh cheh un, thilpha bol jong itam cheh cheh un, ima jouse itom ngai soh kei uvin ho. Kuki Zo chate, Lamka khopi a um ho. Eiho, ikito teng lou, state danga, ahilou le district danga cheng isopi ho. In, ingai a, ingaisang jiu, ikipa, ikipapi jiu. Eiho le eiho kikah neo khat khat boina hung um ji teng le vang, koimacha hin. Iti sei dem, sei ding helou a, ho puna tah a kho mihem ho um den jeng ji. Isopi pau, i u pau, nam sepai pau bang. Jan masa a, kilom mo tah a, hitia. Ama, alungdam sa ho bang chu, hung viral pa bang chu na. Sei ding hile kihelou ahin ama chungchang, ipi ti thi ham jong kihelou ahi eiti hin. Hijongle ama jong ilunghempi uvin, nam lamkai khat ahin jal a. Tia hung thi chu ipohnat diu katahsan. Adalhah Pathen in insung mite ho jouse lhamonna pe tahen lang. Eiho tunung tuban le lungset tah in mipi ho itaona pen u chu. Eiho le eiho kikah a chamna um ding pa. Aneo alen kidei ahin. Lungset tah in nam natong ho ahiuvin chule Kuki volunteer ho jouse. Pathen songpum in hapan pang u hitin. Mihem hinkho lah ding ti vang a lungset tah in ilungthim vang gel jong gel pou hitin. Hinkho kiti hi asempan akilah, akinunglah le ngai ahin. Pathen sem ahin, Pathen akinunglah akahsea. Eiho, asemsa achate hinkho ikilah to le eiho chu chonse ihi diu. Gotmun meidil a i um diu hin. Hiche hi veipa hi ahung vei teng le vang chu igamsung ahung nom ding. Alou theilou a kilungsetna kihepina ho hung um pan dingin kamu e. Hinge, banchal kit u hitin. Jiribam lang thu kahin sei ding hi. O, na ngai ngai uvin na. Koi koi niu ham o ka live ve. Na vet lou ham na imut tam le. Kei jong hi nei ve lou chun gop bit bit na hitia. Kha kem hi la. Hinkho mang mai mai kihi. Henge tuhin ina ja nom diu. Na vai um tave boi phone ka that te. Tuhin Jiri lhang thu kasei u tin neocha khat. Hapta ni masang chun mi jousen mitlhi ina kithih uvin Jiribam lhang. Ipi hung soh ding ham, eimi hon ajo diu ham, Meitei ten eijo diu ham tia. Dip kidop puma hinkho ina man u ahin na. Ahinla Pathen panpina jal hitan tin. Pathen eivenbit nau jong hitan tin. Jiribam lang hi ginchat sangin Meitei ten imo khoi pouve. Pathen phatna jal le nam galhang san ho jal ahin. Ya, igam igou, ilungsetna jal le ingailutna jal uva hitia. Lam saupi tah jot puma, Jiri lhanga duty gabol, gal gakap ho hi. Pachat lou thei ahipouvin. Chule alang alanga hitia sum le pai holpeh thei thei in ahol a hitia chu amaho lungmonna ding le hansanna dinga pan ilah u ahin kipah um mama jengin, keima tah jengin jong amaho thupeh dungjuiyin nikhat nini nithum ham chu kengkoh ho chon dingin chun ham khat pat na kilah peh in YouTube chung chun in na WhatsApp vang kahin mangcha pon. Gave lou chun, hiche hong chu kipa thu ijakai kahin sei nom ahin. Thil ijakai kasuhtup jep nailou jeh uva chu kahin sei thei nailou ahin. Hijongle cheng khat cheng ni, sang khat sang ni hung pang ho jouse haimil thei nahi tapouvin, chule sang sanga hung pang ho, u te nao te ho, sah le lhanga na, Assam lang, Nagaland lam, Saikul lang, Delhi, Mumbai, Chule Moreh langa 50, 100 ahin thot loi, 500, 1000 ahin thot loi. Lungsetna jal a mi tam be lou vang uva chu. A boat ho chu i vetna le kive jou talou ahin na. Het phat lou lai tah a. Volunteer lamkai ho toh kihouto ahi tia chu. Kengkoh ho, khutbom ho chohna dinga pan kila ahi. Ahivangin YouTube le kan manchah jeh a chu dei bangin vang chu sum le pai chu akimu pon hijongle. Ahithei kham kham in amaho toh ana kihetto in. Kipah mama jeng mipi hon hitabanga sum le pai donna ho a thase lou hel a tuchan a sang sang tong um jing, alak alak a pang jong um. Chang khat chang ni a pang jing jong i um u ahi, Pathen phattheibohna jal ahin. Nam ngailu mong mong nahiuve ti kahin phongdoh nom in na. Volunteer ho khu hung lhaseu hen lang, hung thaseu hen lang la kon gam le go i venpi mong mong diu ham ti pa i ngaito uvin. Henge i galpiu hi phalbi lai a hat tah hung kipan kit mai thei. Ji cha dalha ahi tia chu lou thei lou ahi, hung kikap to jing nalai deuh ahin. Ka seinom pen chu volunteer hon nung tua ka video na mu lou lungset tah in. Lungneona imacha nei hih uvin lang, hangsan tah in pang uvin lang, na dei na ngai ho jouse mipi koma na kisei diu. Eiho government neilou a kipoh ahiuvin tua. I genthei mama jeng uvin Kuki chate. Mun tin leiset kol ning li a kithe jal jeng ahiuvin na. Hiche ho jouse hin pan i lah khom leu, tu chunga i galkap nomsa tah, kiti jeng nomsa koi um dam galkap chu na. Lunggel beh u pah ding ti pa hi kahin phongdoh in, chule jing lungthai dung jongle, hoilai ham khat kiven tin keima tah in, tia chu. Keima tah kiti la kasei kel ni. Mun tin gam tin a, sa le nga men na diu na. Hi kahin ngaito thim ahin, kana sei banga chu lai frontline tam vang na kihet diu hin ave ho jousen. Tam hih jongle. Sa le nga 100 bei bei ni a khom teitei diu ti pa. Ka lungtup ahin loite ho jong. Apan pang cheh uvin lang. Sa le nga chu thupi poi jong ngailut vetsahna khat bei bei. Hung hung na a kipah tah in ni lamto diu ka kinem in na. Hiche jong chu hoiya kona hung kipe ham sum, hoiya kona hung kipodoh ham ti jong chu. Ka mel na mu uva, boi ni a khom teng le bou na het diu ahin. Na ngailu atam in tu chung gal a hin. Adia, Jiri lang hin, KPI lang hin, Saikul lang hin na. Frontline a ga pang phot phot chu ka lung asei jeng in keima ima ka hilou vang in. Ken gel leu chu min a in lum nom deuh a nu pa kom dalha hi tia chu. Bu tui mo neh ding hi tah tah. Lampi hahsa tui khanglen gal lang chi ding jong le. Hung kipedoh jeng u hin Kuki gam muna ding a. Henge, sopite ho, sei ding atam in, kitilkhouna thu iga sei chan chu hin tin. Tua hi thupi pen chu, eiho kikah a hi. Boina um teitei louna ding a. Boina um louna ding mong mong a hi Pathen henga iha tao jing diu. Pathen pan eiho lungsunga Lhagao Theng ahin boh lhah teng le, eiho le eiho khat le khat chu koi ihiu ham. Inchah pa koi ham, inlhang pa ipi ham. Suhkhel na ngai jou ding, na ngaidam jou ding hinam ti pa. Hung kicheh tan tin. Eiho kikah suhkhel ngaidamna inei jou lou leu vang chu imacha hilou diu ahi, keima het dan a. Koima ka kapna jong ahipon. CSO ho chunga kipa thu ga sei kit in tin na. Tu chan a mi asang asang gal hung jam ho, in le lou kisah jou lou a check ho ha. Hoilai a ipi ti anchang havai thao angaito peh uva pon sil ding ho kisan. Hoilai a ipi ti pan ala uva amu peh peh jeng u ham na. Lungset um lheh jeng un CSO langa mopo ho jong. Hiche amaho dingin nang Pathen mipite hon taona don khom ho jouse jong Pathen damna pe cheh u hen lang. Kuki gam imu diu na tahsan dem, thu chom sei tau ta o. Guys, tun lha hi Kuki land kimu mong mong nante ti te hon khut hung dom uvo. Gam tum imu mong mong na diu vem, guys? Guys, jeng klet sa ka bang. Sopite ho, gam tum imu mong mong diu hen, na manga na mat kham hilou le, na tahsan mong mong vem? Ipi ti tam comment nang lut thei mong mong tapon. Nga lut ke ka ve YouTube a na mu am live. Tu tua. Hello, hello, na jao vem o? Sei tin donbut vo. Kuki land gam tum imu diu vem? Gam tum imu diu nam o, na pau hi be jeng uvin. Henge, sei nom pen na chu. Eiho mi lungchang khoh te, mi lungpha te, kichat neilou te, humpi bah kai banga kigel te ahiu na. Pui pau khang uva pat. Meithal meilou ang kisem thu te ahiuve. Ahile tulai hi ipi tam, kum 100 val ahi ta chu, pu le pa khang a gal na do te ga te ka le. Tulai hin mihem chihna sang tan. Wal mo po ta. Israel government i bah jeng diu khonung le phaten hung kisem to la. Koima chan comment nan bol lou jeh uvin katha ase them in thu a sei sot ding jong. Ipi kasei a, ipi a kangah dem jong kahe kit tapon. Thu le la, tu dinmun a apha ti daham, eiho sung kah adamlou ti daham. Abeh lam a, i Milong ho, i sopiu, Tangkhul ho, chahsat langa hung kikap to kit na amaho, lam ho na. Tah mi jouse kinuisat to bol ding hilou a, kium bang jeng tan nikhat ni neo sung. Ipi le mi namdang boina ho chu eihon ha sei pou hitin na. Minute 16 bang alhing tan. Comment lang um mong mong lou pi ho. M Lhouvum channel, welcome to eiho YouTube channel. Thank you, thank you. Kei Mizoram a comment, oh, aphai, aphai. Alun lai te um lai jam. Tulai hin, gollhang ho hin, phalbi hung nai thim thim le, ti sei daham. Hinkho a chen khompi ding nungah nu na lungset pen ho. Pui ding lung na gel mai thei ahitan na. Sei khel lam, guys. Lungset ten gal le tulai jong le, ji nei loi loi uvin nang cha tamtah tah nei loi loi uvo. Ti pa hi kan keima a kona tilkhouna nom ahi in. Cha tamtah nei ding, ji hoi hoi nei ding, ji pha pha nei ding, kilungset ding, bu a ha neh neh ding, mo thi va got lou ding. Lamka lam kahung nom ta e, comment um lou pi ho tun lai ipi ti ham. Kakipah e, tuni chana, tahsa damsel cha, Kuki Zo chate, thase le hoila pang jing ho, icha inaote ho, frontline a ho dinga taona a pang ho, i lamkai ho dinga taona a pang ho, hilou le thinglhang khochong a pi le pu te ho, khopi sung hung pha jou lou ho. Nabonchauvin, kajanau salam kahin pen, tujan a ding hin, thu ha sei sao ding kahepon, hichan chan chai phot tang a. Guitar ga kinin la kahin sah nom hi a. Kangah ding tam. Comment kamu mong mong pon i kati ding tam. Welcome to live. Ngah deu tam o, thu kisei. Koiman ja lou tam ka o. Sound ging lou ma son. Ala te. Hei ha. Son, son. Thusei la sah jong kahe ta hi. Net chi ta lou dia chu. Om da bin na. Pathen nampi jong hen nang. Tun ha ding hin chan chai tau te sopi te ho. Love you all. Mangpha vo.